Le grand-duc du Clapas. Ave les amis, aujourd'hui je ris, j'oublie mes pleurs. Qu'ai-je reçu au courrier du matin? Par vol de chouette comme dans Harry Potter. Une bonne nouvelle, une très bonne. Je suis en joie, en joie! Mesdames et messieurs montpelliérains, belles gens de grande métropole, rentrez vos rodillards assassins. Ne laissez plus les raminagrobis errer sur les toits. Planquez vos familiers sous vos épaules. Le Duganel est là, de retour au Clapas. Enfin, un vrai noble à Montpellier. Pas un de ces barons caraves de pacotille, pas un filou de la finance, pas un embrouilleur de mauvaise conscience, pas un agitateur de nouvelles technologies, encore moins un médecin ou un commerçant qui se prendrait pour un noble, non. Voici l'ignoble noble chat-huant, déboulé dans la nuit, avec seulement ses plumes, son bec, ses serres, et son œil empourpré qui décèle dans la nuit toutes nos lâchetés. Simple comme nature, dans sa belle livrée, vous ne pourrez pas l'acheter. Il va chahuter silencieusement les nuits du Clapas. Ça pour sûr. Comme un Indien, il s'est chassé. Réjouissez-vous, amis, c'est une chance de toute beauté, une des dernières grâces comme Mère Nature en faisait. Les amoureux des petits toutous bichonnés qui pèsent une livre, qui puent, qui jappent et chient sur le pavé n'ont qu'à bien se tenir. Le grand-duc est là, dans l'ombre, et va tout assainir. Le Duganel, comme il causait en occitan. Il déboule d'on ne sait où, il bouboule, ulule, froue et miaule, avec sa tête de diable effarouchée. Pas d'écran, ni de batterie, pas de bruit, de petites loupiottes qui clignotent, pas de drone, ni d'high-tech. Un seigneur de haut vol, sans outils sophistes et sophistiqués. Simple, sobre, antique, austère, comme le parvis de Saint-Pierre. Des comme on n'en fait plus. Vision nocturne, vol silencieux, chanteur hors pair, recyclage de minés en pelote de poil. Longue vie au duc! Longue vie au duc dans notre si chouette Montpellier. Enfin, un peu de vie en ces temps de non-sens. En 7 ans, Montpellier la morte s'étend. Mange ses masses, ses vignes, ses garrigues, toujours plus bétonnantes, toujours plus stérilisatrices. 30 ans qu'elle coupe des arbres, à sa périphérie comme en son centre. Des allées d'arbres centenaires passées à la tronçonneuse. Ni chaud ni froid depuis des années. Alors aujourd'hui, elle crève de chaud. Puis c'est tendance. Alors elle replante 3 arbres, 3 sions, et elle s'enorgueillit de sa démarche écologique. C'est une gifle de plus dans la tronche de Francis Allais. Alors qu'elle aurait pu lui rendre hommage. Elle aurait pu prendre les devants, devenir ville d'avenir, reine d'une forêt primaire. Nah, on préfère croître et grandir dans la déforestation. Montpellier, la morte, s'étend et fait la belle. 30 ans que je la connais. Toujours surmontée des sorcières métalliques fouillant ses entrailles. Ses grues tragiques taraudant la Mosson dans ses moindres recoins. Oui, Montpellier à l'aise lèse le lèse jusqu'à plus soif. Grandir, grandir toujours. Montpellier la morte pavane et fait la belle. Elle n'entend pas à quel point elle sonne creux, comment elle tonne vide. Alors peut-être qu'au travers des ding-ding des trottinettes et bicycles électriques, des klaxons des tramways, des pétarades des scooters, des souffleries de climatiseurs, des agonies de plèbes festoyantes, entendrons-nous, dans une trouée de silence, le doux et simple chant du hibou, perçant notre nuit comme une contredanse, discret cri égard de mère nature pour tenter de nous éveiller. Longue vie au Duganel, céleste seigneur de Montpellier!